Kedam tang phai kuni ni phai ingkoi ra troxiar ni baithalangso municipal board ke parlo baithalangso Serdihun aklam along hithi kulat kapang dang ponji aphan pura market shed kekimji aphan nujok kesom asai dengpon lason si chojor cholanga bangpu bangpi atuma phan arni arwe ka chingtang nang pena jok kilongji aphan karbeng autonomous council industry and commerce sai kama hin pen baithalangso Serdihun aklam irui pen ki choi hithialong chojor cholanga tuma phan mathaponsi market shed kekim asai dengpon labangso market shed nujok kesom pona hud la khai si dwar amla VDC chairman gojen krowari deng pensi sompon lo bangso market shed ki kimpon la ke ongdunga hithialong chojor chalanga tuma phan panong si la pusona sai deng pon lo bangso hem ki kim kerang pon theklong si chojor chalanga tum aning karong chipirinti bangso hudbot hadlangso lems members edison kathar habikong longsing teron atum chetong dunsi bangso nujok kesom asai long RDP dut What lang so pen protap kathar karbiang long live